お待たせいたしました。まもなく発車いたします。閉まるドアにご注意ください。The train will depart soon. Please be careful of the closing doors. 東日本をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は鶴見線扇町行きです。次は国道。お出口は左側です。電車は事故防止のためやむを得ず急停車することがありますので、お立ちのお客様はつり革や手すりにおつかまりください。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。This is a鶴見line train for Ogimachi. The next station is Kokudo JI2. The doors on the left side are open. It may be necessary for the train to stop suddenly to prevent an accident, so please be careful. Please watch your step when you leave the train. 次は鶴見小野。お出口は左側です。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら席をお譲りください。The next station is 鶴見小野 JI3. The doors on the left side are open. There are 5 seats in most cars. Please offer your seat to those who may need it. 「
右側です。お客様にお願いいたします。車内では携帯電話をマナーモードに設定の上、通話はお控えください。The next station is 前線橋 JI4. The doors on the right side will open. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. この電車は鶴見線扇町行きです。次は浅野、お出口は右側です。This is the Tsurumi line train for Ogimachi. The next station is Asano JI5. The doors on the right side will open. 次は安全、お出口は右側です。The next station is 安全 JI6. The doors on the right side will open. 「
次は武蔵白石。武蔵白石。お出口は左側です。The next station is 武蔵白石 JI7. The doors on the left side will open. 次は浜川崎。浜川崎。お出口は右側です。南武線八丁縄で知手方面はお乗り換えです。Suicaなどの交通系 IC カードで南武線にお乗り換えのお客様は浜川崎駅の改札機にカードをタッチせず、最終下車駅でカードをタッチしてください。The next station is 浜川崎 JI8. The doors on the right side will open. Please change your 4, the number line 4, 八丁縄手 and 知手. Attention please. All passengers with Suica or other IC fare cards wishing to transfer to the number line at Hamakawasaki, do not scan your card at the ticket gate scanner when transferring. You may exit with your IC card at your destination. 次は昭和です。The next station is 昭和 JI9.
ますので足元にご注意ください。 The next station is Showa JI9. The doors on the right side will open. Please watch your step when you leave the train. 次は終点扇町。お出口は右側です。お忘れ物、落とし物のないようご注意ください。今日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。 The next station is Orgimachi Terminal JI10. The doors on the right side will open. Please make sure you have all your belongings when leaving the train. Thank you for traveling with us, and we look forward to serving you again.